Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yeso Kreste wa Nazareta mina mufundhisi Mashava M_H na ku tshemba na ku pfumela ku mi ya kuma swin'wana swa kahle swa xiyimo xa le henhla eka siku leri ra vunharhu ra Healing and Deliverance Service hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yeso Kreste. A hi pfuleni tibuku ta hina eka buku ya Luka 23 kona hi ta ya hi ya hlaya verse number 29 hi fika na yona eka verse number 43 a hi hlayeni swin'we eka buku ya Luka 23 verse 29 ku fika eka 43 nhlokomhaka ya kona yi ku ta ku vambiwa ka Yesu xin'wana xidyohi leswi hayekiweke kwalaho a xi n'wi rhuketela. Xin'wana xa swidyohi leswi hayekiweke kwalaho a xi n'wi rhuketela xi ku, Xana a hi wena Mesiya ke? Tiponise, na hina u hi ponisa. Kambe lexin'wana xi n'wi tshinya xi ku, Xana a wu chavi Xikwembu leswi u nga avanyisiwa ku fana na yena ke? Loko hi ri hina swi hi fanerile hikuva hi amukela leswi fanelaka swiendlo swa hina, kambe loyi a nga endlanga nchumu xo biha. Xidyohi xi engeta xi ku, Yesu, ndzi anakanye loko u nghena eMfun'weni wa wena. Yesu a ku ka xona, Ndzi tiyisile ndzi ri eka wena, namuntlha u ta va na mina eParadeyisini. Ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu ya siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Yesu u le ka neutral. Yesu u le ka neutral. Nchumu lowu nga le ka neutral a wu teki sayiti kumbe ku yima na sayiti ro karhi kumbe ku lwa na sayiti ro karhi kumbe tlhelo ro karhi. Nchumu lowu nga le ka neutral wu le xikarhi a ku na loyi wu wu n'wi sapotaku wu nga sapoti wun'wanyana nchumu lowu wu le ka neutral lava tivaka movha wa manyuwali loko gere yi ri ka neutral ya pfumelela yi ta ku pfumelela ku yisa ka one ya ku pfumelela ku yisa ka gere number 2 ya ku pfumelela ku yisa ka 3 ya ku pfumelela ku yisa ka 4 ya ku pfumelela ku yisa ka 5 ya ku pfumelela ku yisa ka 6 lava nga na timovha to fika ka 6 naswona ya ku pfumelela ku yisa na le ka reverse hi mhaka ya ku gere leyi yi le ka neutral se nhlokomhaka ya siku ra namuntlha yi ri Yesu u le ka neutral Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Yesu Kreste loyi a vambiwile exikarhi ka swidyohi swimbirhi xin'wana a xi ri eximatsini xin'wana xi ri exineneni Yesu a sala exikarhi a ri ka neutral a ri ka neutral eka xidyohi xa le xineneni a va ka neutral eka xidyohi xa le ximatsini Yesu a ri eka neutral loko a vambiwile Yesu Kreste exihambanweni lavo tala va fika va sungula ku n'wi tseketsela va vulavula leswi a va rhandza swona mara va nga swi tivi ku Yesu u fela vona exihambanweni Van'wani va hundza va n'wi tshwutela na hi marha, van'wani va n'wi nyika vinegar kambe a ala ku nwa, va n'wi vekela harhi ya mitwa, va n'wi tlhava tsheveni, va endla migilogilo hinkwayo mara Yesu a ta a ta fela misava. Loko a ri xihambanweni na swidyohi leswimbirhi swi ri swihambanweni swi vambiwile na swona mara Yesu a ri ka neutral. Xin'wana xa swidyohi lexi a xi ri eximatsini xi ri eka Yesu, Tichuchi u tlhela u chucha na hina. Hikuva u dumini ku wena wa swi kota, u dumini ku wena u na matimba. Se hi ku u na matimba ene wa swi kota, hi kombela ku u titshunxa, u chucha na hina hi ku wena wa swi kota. Se hi ku u ponisile lavo tala, tiponisi u tlhela u ponisa na hina. Twanani xidyohi lexi xi vulavula na xona xi hayekiwini exihambanweni. Ko va ku swihambano swa vona vanhu lava a swi hambana hikuva xa Yesu a xi ri na mitsandza yimbirhi, vona vo yo hayekiwa emhandzini va beleriwa, mara hinkwavo a va hayekiwile. U ri tichuchi u chucha na hina. Xidyohi lexi xi sungula ku tseketsela, xi sungula ku vulavula marito ya ku tshikelela, xi sungula ku vulavula na ku kombisa ku na wena a wu na matimba, loko a wu ri na matimba a wu ta ti chucha. Yesu a miyela a nga hlamulanga nchumu hi ku Yesu a ri ka neutral. Xidyohi lexi lexineneni xi tshinya munghana xi ku eka munghana, A wu chavi Xikwembu ha yini? Ma vona loko munhu a za a byeriwa hi mudyohikuloni, a byeriwa ku a wu chavi Xikwembu ha yini? Xidyohi lexi lexineneni xi ku, Wena munghana, a wu chavi Xikwembu ha yini? Why u vulavula hi ndlela leyi? Hi mhaka u nga vambiwa kun'we na yena ke? Se u twa ingaku se u ringana na yena? U twa ingaku se u na matimba ya ku fana na yena? U twa ingaku se u le ka levhele ya yena? Loyi hi yo vambiwa na yena, mara a hi le ka levhele ya yena. Hi yo vambiwa na yena, a hi na matimba ya ku fana lawa a nga na wona. Hi yo vambiwa na yena, mara a swi hi faneli ku hi n'wi tseketsela. Mina na wena hi vambeliwa xo xi tiva. Mina na wena hi na milandzu, mina na wena hi dyohile, mara loyi a nga dyohangi nchumu. Loyi u le ka neutral, a nga dyohanga nchumu, a ku na lexi a nga xi endla. Naswona a ku na nyimpi, a nge le ku lweni na mina, naswona a nge le ku lweni na wena, ene a nge le ku lweni na vanhu lava va nga n'wi vamba. U le ka neutral. Ingaku na swi vona xidyohi lexi xi ku xi tshinya munghana, xi ku mina na wena hi vamberiwa timhaka ta hina. Loko xi heta ku vulavula na munghana, twanani xidyohi lexi a xi ri na approach ya matimba. Evuton'wini bya wena munhu hambi o va a dyohile u nge n'wi koti ku n'wi tshinya loko wo tsandzeka ku n'wi approach-a. Manghenelo aka mhaka ma na nkoka ngopfu. Manghenelo i ma xiyimo xa le henhla u nga endla ku vanhu va ku twa kumbe va nga ha ku twi hi approach ya wena. Se xi ba approach xidyohi lexi, Yesu u le ku swi tweni a miyela hi ku u le ka neutral. A miyela xidyohi lexi tshinya munghana xi ku u nga endli sweswo mina na wena hi fela xo xi tiva. Loko xi vuya eka Yesu xi ri eka Yesu, Hosi ndzi anakanyi loko u nghena emfun'weni wa wena. Hosi ndzi anakanyi loko u nghena emfun'weni wa wena. Yesu Kreste a hlamula, Yesu u le ka neutral. Yesu a hlamula a ku, Namuntlha kunene ni ta va ni ri na wena aparadayisini ya Tatana. Namuntlha kunene mina na wena hi ta va hi ri karhi hi tiphina aparadayisini ya Tatana. Makwerhu wa mina mhaka leyi ni yi tisaka hi leyi, Yesu u le ka neutral a swi na mhaka ku n'wi dyoheli ku fika kwihi loko wo vuya eka yena u ta ku rivalela vutomi byi ya emahlweni. Makwerhu wa mina vona xidyohi lexi xi tikumeli Yesu hi ti-last minutes a xi yangi kerekeni a xi nga ri na mfundhisi a xi nga khuvuriwangi mara xi tikumela Yesu hi ti-last minutes xi tikumela hosi hi ti-last minutes xi amukela hosi hi ti-last minutes makwerhu wa mina kwala u nga kona Yesu u le ka neutral wa mi lava mhani wa ku lava mutshwa wa ku lava papa. Wa ku lava kokwani kwalano u nga kona ku u n'wi amukela. Hanya u ri na Yesu Kreste. Yesu u le ka neutral. A nga na mhaka ku vanhu lava dyohile naswona a ku ri tifayinali loko va za va ya vambiwa a ku ri tifayinali mara Yesu a nga swi langusangi. Loyi a ri ximatsini a luza mfundhisi a luza hosi a luza Xikwembu hi ti-last minutes mara loyi a ri xineneni a ku loyi a ni n'wi luzi a ku ni tsundzuki aparadayisini. Makwerhu wa mina xana u ta yi vona paradise na? Hi ku la u nga kona u vulavula swin'wana na swin'wana hi kereke u vulavula swin'wana na swin'wana hi vafundhisi u vulavula swin'wana na swin'wana u sandza swa Xikwembu u rivala ku Yesu u le ka neutral Yesu loko a fa a fela na wena exihambanweni Yesu a fela na wena u le ka neutral na loko u ri munhu wa ku nwa byala Yesu wa ku lava hi ku u le ka neutral vafundhisi vo tala van'wana a ku ri vanwi va byala ku tlula na wena mara va ponisiwa va amukela Yesu namuntlha i malandza ya Xikwembu Yesu u le ka neutral A swi na mhaka ku u dlele vanhu vangani evuton'wini loko u ponisiwa u vula hi nomo wa wena ku Yesu Kreste i Hosi wa ponisiwa u hundzuka xivumbiwa lexintshwa Yesu u le ka neutral a ni swi tivi ku u dyohe yini vuton'wini bya wena a ni swi tivi ku u endli yini vuton'wini bya wena mara loko wo vuya eka Xikwembu xi nga ku rivalela Yesu u le ka neutral Wa ku amukela ntsena loko u vuya eka yena. Yesu u le ka neutral. Xidyohi lexa le ximatsini xi luza matimba ya Xikwembu, mara lexa le xineneni xi nga luzi. Yesu u le ka neutral. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa. N'wi amukeli makwerhu wa mina, wa ku lava ku n'wi amukela. Loko u nga n'wi amukeli swi kahle ka wena, mara aka Yesu a swi kahle. Hi ku Yesu u lava ku u n'wi teka. Loko a va kona ka misava leyi a ta fa, a fela misava hinkwayo, a fela mina na wena, a vamberiwa mina na wena ku hi kuma ku horisiwa, a vamberiwa mina na wena ku hi kuma ku ponisiwa. Why na a vambiwa? I ku hakelo ya xidyoho i rifu. Se loko hakelo ya xidyoho ku ri rifu, misava yi kumeke yi dyohini hinkwayo ka yona. Se Yesu a ku rhuma mina Tatana ni ya ni ya va fela ku hakela xavu hi ku hakela the penalty hikuva hakelo ya xidyoho i rifu. Se Yesu u tile a ta fa a hakela hakelo leyi a yi laveka la a ku fane ku fi mina na wena. La a ku fane ku lovi mina na wena ku ta ku ta fa Yesu exihambanweni ematshan'wini ya mina na wena a fela swidyoho swa mina na wena a fela ku tsandzeka ka mina na wena a fela ku pfumala ka mina na wena a ta a ta hi fela a hundzuka xisiwana ku mina na wena hi va swifumi. A hundzuka mudyohi ku mina na wena hi va lavo kwetsima hi va lavo lulama. Yesu Kreste a rhwala mahlomulo ku mina na wena hi sala hi tshunxekile. Yesu Kreste a rhwala maxangu ku mina na wena hi sala hi nga ri na maxangu. Yesu Kreste a rhwala ti-pain ku mina na wena hi sala hi ri hava ti-pain. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa. Yesu u le ka neutral. N'wi amukeli tanihi Hosi na Muponisi. Amukela Yesu dyambu ri nge se pela. Yesu a ku ni tirha ntirho wa Tatana dyambu ri nge se pela. Hi ku wa ta karhi laha ri nga ta pela, laha mani na mani a nga ta ka a nga ha swi koti ku tirha. Tirha dyambu ra ha ri kona. Teka Xikwembu dyambu ra ha ri kona. Yesu u le ka neutral. Byela lowu nga le kusuhi na yena kwalano ku Yesu u le ka neutral. Ntsena wena loko u n'wi amukela wa ku teka. A nga na mhaka ku ta u ri ka xiyimo xa njhani. Yesu Kreste wa ku lava. Rito ra Xikwembu ri ri na loko swidyoho swa wena swo ta swi tshukelanile ku fana na ngati, Yesu u ta swi hlantswa, u ta ku hlantswa u basa ku kotisa gamboko. Swidyoho hinkwaswo swi ta hlantswiwa u sala u basile ku kotisa gamboko. Xikwembu xa ku lava. Makwerhu wa mina, Yesu u le ka neutral. Rin'wana ra masiku muapostola Pawulo a ku eka Vagalatiya, You Galatians who bewitched you so that you defeated to see the truth. I mani a mi loyeke laha se swi nga fika laha mi siveriwaka na ku vona ntiyiso? A ku mi loyiwi hi mani? I mani a nga mi loya ku tsandzeka ku vona ntiyiso? I mani a nga mi loya ku tsandzeka ku vona matimba ya Xikwembu? I mani a nga ku loya ku tsandzeka ku vona tintswalo ta Xikwembu? I mani a nga ku loya ku va u tsandzeka ku vona rirhandzu ra Xikwembu? I mani a nga ku loya ku va u tsandzeka ku vona ku hi hanya minkarhini yo hetelela? U loyiwe hi mani? Who bewitched you? I mani a nga ku loya? A ku mi loyiwe hi mani n'wina Vagalatiya? A mi ri karhi mi tsutsuma kahle. I mani loyi a mi yimiseke? A mi ri karhi mi tsutsuma kahle evukresteni bya n'wina na le vuton'wini bya n'wina. I mani loyi a mi yimiseke? A ku swi tiveni ku loyi a nga mi yimisa a hi yena loyi a nga mi vitana. Loyi a nga mi yimisa i nala loyi a lwaka na ku humelela ka n'wina, loyi a lwaka na vutomi bya n'wina. Makwerhu wa mina, tlakuka u teka Xikwembu. Yesu u le ka neutral. Liri loyi a pfumelaka hi mbilu ya yena leswaku Yesu Kreste i Hosi, sweswo swi n'wi endla ku a va loyi a lulameke. Mara loyi a vulaka hi nomo wa yena leswaku Yesu Kreste i Hosi u ta ponisiwa. Makwerhu wa mina kwalaho nga kona, loko u lava ku ponisiwa, vula hi nomo wa wena leswaku Yesu Kreste i Hosi. Hi matimba ya Malowo Kwetsima, vula hi nomo wa wena leswaku Yesu Kreste i Hosi. Confessa hi nomo wa wena leswaku Yesu Kreste i Hosi. Loko u vula hi nomo wa wena wa ponisiwa u kuma vutomi lebyi nga heriki. Makwerhu wa mina na siku u nga ta hundza ka misava leyi rifu eka wena ku ta va ku ri bridge ra ku ya ematilweni swi ta hundzuka bridge ra ku ya ematilweni hi matimba ya malokwetsima ponisiwa amukela Yesu Yesu a ku eka Nikodema a ku na munhu loyi a nga vonaka mfumo wa matilo a ku na munhu loyi a nga ta nghena ematilweni loko a nga tlhelangi a tswariwa ra vumbirhi ku tswariwa ra vumbirhi i ku ponisiwa i ku amukela Xikwembu tanihi hosi na muponisi hi huma ka mintirho ya nyama hi nghena eka mihandzu ya moya hi matimba ya malokwetsima dyambu ri le ku fambeni Makwerhu wa mina moya wu hunga wu ya lomu wu yaka kona wo ni ku eka wena na meseji lowu a wu hungeli evuton'wini bya wena u teka Xikwembu dyambu ra ha ri kona u tirhela Xikwembu nyama ya wena i ritshuri ri ta tlhelela ritshurini moya wa wena hi yena munhu u ta tlhelela eka Xikwembu u lava ku humelela emahlweni ka Xikwembu u khome yini u ya ya u ri na yini emahlweni ka Xikwembu hi lava ku loko u fika mahlweni ka Xikwembu u byeriwa ku well done a faithful servant you have done well u endle kahle u tirhe kahle loko wa ha ri misaveni Yesu u le ka neutral vasesi vamhani vapapa vakokwani vantshwa hi ku angarhela na vana va Sunday school swi tiveni ku Yesu u le ka neutral wa ku lava hambi u hala ximatsini wa ku lava hambi u hala xineneni wa ku lava swidyohi leswimbirhi a swi vambiwile na Yesu Yesu a ri xikarhi Yesu a a swi lava ku swi hundzuka hinkwaswo hikuva rito ra Xikwembu ri ri Yesu u ri a nga tsakisiwi hi rifu ra mudyohi Jehovha a nga tsakisiwi hi rifu ra mudyohi rifu ra mudyohi A ri tsakisi emahlweni ka Xikwembu. Makwerhu wa mina, a hi vo magayivha ka misava leyi. A hi hanyi hi laha ku nga heriki. Ku na kaya rin'wana leri nga akiwangiki hi mavoko ya vanhu. Mara kaya leri u ri lunghisa wa ha ri la misaveni. Yesu u le ka neutral. U nga n'wi amukela namuntlha hi matimba ya malowo kwetsima. Un'wana a ku mfundhisi mina ni dyohi ngopfu laha ni taku hi kona ni onheteri ngopfu a ni ba vanhu a ni rhuketela vanhu a ni yiva swa vanhu a ni onhetela swa vanhu a ni faya mindyangu ya vanhu wo ni ku eka wena Yesu u le ka neutral a nga ku rivalela hi matimba ya malowo kwetsima a nga ku rivalela u va na vutomi lebyintshwa a nga ku rivalela u va na rendzo lerintshwa a nga ku rivalela swa wena swi vuyelela nakambe Yesu u le ka neutral ku katekile lava swidyoho swa vona swi rivaleriwaka va ha hanya because no repentance after death no repentance after grave a ka ha ri na ku hundzuka ndzhaku ka sirha a ka ha ri na ku hundzuka ndzhaku ka rifu munhu u hundzuka a ha hanya a vula hi nomo wa yena Yesu u le ka neutral a ku namuntlha kunene ni ta va ni ri na wena aparadayisini hi lava ku eku heteleleni hi ya hi ya helela aparadayisini vutomi bya hina byi fika aparadayisini ndhawu ya ku tsakisa ndhawu leyinene ndhawu leyi u nga ta ka u nga ha naveli na ku vuya ka misava leyi misava leyi na maxangu misava leyi na tikorona misava leyi na mavabyi yo hambanahambana misava leyi na mitshikelelo misava leyi tele mahlomulo ingaku loko u beburiwa a ku yo tsariwa na bodo leyi nga tsariwa ku welcome to the land of suffering welcome to the land of affliction welcome to the land of poverty welcome to the land of diseases welcome to the land of difficulties welcome to the land of problems mara wo ni ku eka wena hi na xikwembu hi hanya kwala misaveni mara hi ri atikweni ra rito yesu u le ka neutral u nga n'wi teka ni lava ku ya khongela un'wana a ku mfundhisi Mashava mina i khale ni backslidile ni tlheleli endzhaku ni tshiki Xikwembu wo ni ku eka wena vuya Yesu u le ka neutral a nga tlhela a ku amukela nakambe vutomi byi ya emahlweni va katekile lava tsundzukaka ku vuya ehosini rito ra Xikwembu ri ku n'wina valala va hina mi nga tsaki loko hi wile hikuva lavo lulama va wa ka ntlhanu na kambirhi mara Jehovha u tlhela a va pfuxa makwerhu wa mina pfumelela ku pfuxiwa hi Xikwembu xi hi pfuxa njhani Xikwembu xi hi pfuxa hi ku rhumela mfundhisi Mashava va ta chumayela rito ivi u ri teka ivi swi kota ku ku fambela kahle Yesu u le ka neutral i mhaka leyi a ni yi tisa ka madyambu ya siku ra namuntlha Yesu u le ka neutral swa endleka u sungula ku gungula heyi khale ni ku ni nwa maphilisi a ni holi i khale ni ku ni khongela a ni holi se a wu sungula no gungula ku swa mina a swi fambi makwerhu wa mina Yesu u le ka neutral rito ra Xikwembu ri ri swidyoho hinkwaswo swa rivaleriwa mara xidyoho lexi nga ta ka xi nga rivaleriwi i xidyoho xa ku rhuketela moya lowo kwetsima blaspheming the holy spirit xidyoho xexo hambi wo khisama hambi wo khongela u pavalarini hambi wo khongela u tshamini hambi wo khongela u yimini yi ri xidyoho xexo a xa ha rivaleriwi xidyoho xa ku rhukana moya lowo kwetsima mara swidyoho hinkwaswo swa rivaleriwa makwerhu wa mina Yesu u le ka neutral u nga n'wi amukela namuntlha namadyambu u n'wi teka tanihi hosi na muponisi u kota ku pfuneka hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa rito ra Xikwembu leri rhanga u ti lavela mfumo wa matilo leswin'wana swi ta landzela seek ye first the kingdom of God and all things shall be added to you because for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking but is of power in the righteousness of God for the message of the cross is a foolishness to those who are perishing but to us children of God is a power of God receive him as your Lord and Savior hi matimba ya malokwetsima Yesu u le ka neutral. Yimisa mavoko ya wena kwalano u nga kona u ku mfundhisi ni lava ku n'wi amukela Yesu loyi u landzelela xikhongelo lexi ni nga ta xi endla xidyohi lexi amukela Yesu hi nkarhi wo hetelela xi vambiwile mara xi hleketa ku ku ne le paradayisini mara a xi se tshama xi ya kerekeni Yesu a ku na ku amukela yimisa mavoko ya wena ingi u nga yi kuma opportunity leyi u nga yi luzi evuton'wini bya wena u yi tirhisa ku na nchumu wun'wana lowu nga fanelangi ku wu hupa evuton'wini i opportunity yimisa mavoko ya wena u ngo Xikwembu lexi hanyaka ni ta emahlweni ka wena na ku amukela tanihi hosi na muponisi wa mina ni rivaleli swidyoho swa mina lomu ni nga dyoha hi ku endla lomu ni nga dyoha hi ku anakanya lomu ni nga dyoha hi ku vulavula na lomu ni nga dyoha hi ku langutisa tsala vito ra mina ebukwini ya vutomi ku sukusela namuntlha ni ta ku tirhela loko maxelo ma ri kahle na loko maxelo ma nga ri kahle hi vito ra Yesu hosi ya matimba hinkwawo vana na mina hi laha ku nga heriki amen hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa goza leri u nga ri teka ra ku amukela Yesu u endle mhaka ya kahle that is a giant step keep on hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa hi matimba ya malowo kwetsima keep on doing good u nga karhali ku endla leswinene evuton'wini bya wena loko ku ri na lava vabyaka exikarhi ka hina eka siku leri ra healing and deliverance yimisani mavoko hi rhanga hi mi nyika Yesu loyi wo horisa ivi hi kota ku ya mi khongelela mi kota ku hola hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa Xikwembu xa matimba ni khongelela hinkwavo lava vabyaka va horisi hi matimba ya malokwetsima horisa miehleketo ya vona horisa mimiri ya vona horisa timbilu ta vona horisa mimoya ya vona mimoya ya mavabyi na yi tshinya a yi na matimba a yi na lunghelo ni declare tintswalo rirhandzu hi matimba ya malokwetsima mavabyi hinkwawo ma dzudzeka hi matimba ya malokwetsima xikhongelo a xi siveriwi hi ti-geographical distances I pray in the, name of, in the wonderful name of Jesus and I believe ku lavo tala va horisiwile hi matimba ya malokwetsima almighty God you are worthy u xikwembu xa nyama hinkwayo ni declare tintswalo moya wa mavabyi na wu tsuvulela moya wa mavabyi na wu herisa mimoya ya madimoni leyi a yi phatsami vanhu ya suka hi vito ra Yesu mimoya ya mandlhozi leyi a yi phatsami vanhu ya suka hi vito ra Yesu hi matimba ya malokwetsima hi susa na mahakatimba ya lowo biha lawa a ma pfari mahlo ya lavo tala ku va nga voni mikateko na tintswalo na rirhandzu ra wena hi vito ra matimba ra Yesu ha swi alela leswi a swi va sivela ku va vona opportunity ya ku horisiwa na ku boxeketa vuton'wini bya vona I speak life life in abundance in the name of Jesus na ku khensa Xikwembu xa le tilweni ha Yesu Kreste wa Nazareta amen God bless you so much mi horini hi vito ra matimba ra Yesu Kreste healing is our daily bread ku horisiwa i xinkwa xa hina xa masiku hinkwawo hi yona mhaka mi twile Yesu rin'wana ra masiku a ku hi nge teki xinkwa xa vana hi nyika timbyana mara mhani loyi a ku na to timbyana ta dya mahlahla a ku ripfumelo ra wena ri le henhla ngopfu famba u ta kuma ku endleke leswi u lavaka swona loko mhani loyi a famba a kuma ku horile n'wana wa yena se swi vula ku ku horisiwa is our daily bread i xinkwa xa hina swi fana na loko u pfuka u nwa tiya mpundzu wun'wana na wun'wanyana na xinkwa ku horisiwa swi ta as a bread evuton'wini bya wena swi tekisi sweswo healing is upon you in the wonderful name of Jesus God bless you I love you so much in Jesus name hi vito ra matimba ra Yesu Kreste goodbye don't forget Yesu u le ka neutral Yesu u le ka neutral u nga rivali bye.